Singha Rashi Thabak Thoramda Apanba Kaya Laigani Course Hengani Mina Kaya Thazabiroi Adubu Ninghan Naganu Akang Kalu Kanaba Mahei Pangani Pangnaba Masuna Angang Natraga Gewa Masu Paknai Aduga Paknaba Maikena Mamang Maikei Paknai Matangda Kaina Rashi Kanabata Weba Laibo Pabanumini Senda Natana Lighting Port Say Pangi Ahawa Satak Pangi Tumba Nungai Paknaba Masuna Sangluptoba Masu Aduga Paknaba Maikena Sinkai Maikei Paknai Matangda Tula Rashi Hiram Kudingda Kudong Charoi Sentum Hena Satpa Pungning Langtaknaba Isa Ana Loiba Tabaki Mahi Pangdaba Matamni Paknaba Masuna Lupam Masu Natraga Lai Masu Loinana Paknaba Maikena Santong Maikei Paknai Matangda Ngasigi Rashi Maikei Kyadagi Lantum Changlai Pungning Wakhan Nungai Kuina Unarudraba Marup Mapang Sagai Natai Unaba Phangi Paknaba Masuna Angang Masu Aduga Paknaba Maikena Awang Maikei Paknai Matangda Dhanu Rashi Tungi Punsi Lambida Ningthina Semba Ngamba Sasan Tawbasingdagi Kanaba Phangba Changsiluba Khudingda Mai Pakpa Yamna Laibok Phaba Oi Paknaba Masuna Lupa Masu Aduga Paknaba Maikena Awang Maikei Paknai Matangda Makar Rashi Ningthau Angambadagi Akiba Phangi Yeknaba Yami Tauruba Chiksiluba Thabakta Apha Punaba Oi Pungning Langtaknai Chakhau Nai Paknaba Masudi Ut Masu Aduga Paknaba Maikena Makha Maikei Paknai Matangda Kumbha Rashi Hiram Kudingda Kudong Chade Migi Mateng Leite Sauningba Phawgani Adu Nasabu Mapung Phana Thajarabadi Amadi Loksing Gyan Sinarabadi Pangthokpa Ngamdaba Thabak Leiroi Paknaba Masuna Atya Masu Paknai Aduga Paknaba Maikena Mamang Maikei Paknai Mathangda Aroibada Minna Rashi Thoidongna Laibo Phaba Numini Apamba Posai Phangani Lan Phangani Mingjat Hengkatgani Aphaba Chinjak Chagani Nupa Nupi Mot Tinagani Paknaba Masudi Sanglap Tawba Masu amasung Angauba Masu Paknai Aduga Paknaba Maikena Mamang Maikei Paknai Panjakiba Masusing Asi Isada Set Inba Natraga Lumaloina Siznabada Kanaba Phangani Amadi Haiba Maikei Sing Asida Chapada Oija Oithak Tauruba Kuding Mai Pakani Haina Haijari Matangchida Ngasigi Rashi phon tabiriba punamaku amuka hana ikoknona khurumjari matangchida loisinjare ahamba maktada story collection gi maikei degi miyabu ikoknona khurumjari hauji ngasigi ingagi tarani pamba megi tarik taru leba pokpa lisingani sumna kuntaruki rachi trai toigi phon sandongna khanganjari ahambada Mes Rashi gi oina taminarasi ahambada Mes Rashi Thabak Thoram Ayamba Mai Pakna Changsinba Ngamgani Loksing Gyan Hengkatkani Lan Thum Phangani Karba Tawrabasu Sendong Ningthina Phangani Paknaba Masuna Angangba Masu Aduga Paknaba Maikena Awang Maikei Paknagani Mathangda Brisha Rashi Haksang Na Yekpa Lan Thum Mayeng Taba Chokthaba Sauningba Pokpa Thabak Amata Ningthina Changsinba Ngamdaba Numit Oina Tawi Aduga Paknaba Masuna Asangba Masu Loinana Paknaba Maikena Maidam Maikei Si Paknai Mathangda Mithun Rashi Wakhan Charangnaba Silam Khangdaba Sima Tawraga Pharani Haiba Ngamdaba Tawruba Thabaki Mahisu Leitaba Numini Pungning Leitanaba Honabiu Paknaba Masudi Sanglap Tawba Masu Amadi Chingkhai Maikei Si Paknai Mathangda Karkar Rashi Tawruba Thabakta Mai Pakpa Mangon Oiba Piri Lan Thum Posai Phangani Hakchang Nungaigani Nupa Nupi Mot Tinagani Paknaba Masudi Nim Machu amasung Angauba Masu Si Paknai Aduga Paknaba Maikena Mamang Maikei Paknai Mathangda Singha Rashi